Торжественное мероприятие, посвящённое 14-летию принятия Конституции, открыли государственные гимны России и Чечни. В зале руководящие лица республики во главе с Рамзаном Кадыровым, общественные деятели, научная интеллигенция, представители молодёжных организаций. Этот день сыграл решающую роль в определении государственного статуса региона и, как следствие, дальнейшей судьбы чеченского народа. Первый президент Ахмат-Хаджи Кадыров отлично понимал, что найдутся те, кто не желает порядка и мира на чеченской земле. Однако его твёрдая вера в завтрашний день, поддержка населения и политическая воля главы государства Владимира Путина помогли открыть новую страницу в истории республики. Мы просим выступить гаранта Конституции, главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Вай бакъо толош, бакъо тоьлла де аьлла де ду вай тахана вовшахкхеттарг дона, хӀунда аьлча вайна дагайогӀуш йолу зама муха зама яра хаьа вайна, тӀаккха вай моццал бакъонаш яра, вайга хӀун хоттуш дара, дацара хаьа вайна дона. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, шена дона ма-дарра хьал довзуш хиларх терра дона, динан агӀонаш шена бовзуш хиларх терра дона, хьалха а ваьлла, вай къам кӀелхьардаккха, вай къоман тахане а, кхане а дона ирсе хилийта болийна болуш болу некъа тӀехь баьккхина толам бу хӀара дона. Толам вай даккхий де дезаш толам бу хӀара, хӀунда аьлча вай къоман цкъа а ца хилийта кепара барт хилла. Къомо цхьаьний ара а довлий дона, вайна дахаран некъ билгалбаккхар бахьана долуш. ТӀаккха тӀамца топ кхоьссина баьккхина толам бац хӀара. ТӀаккха цхьана охьатохалетта баьккхина толам бац хӀара, халкъо дона, машаран, дахаран некъ охьабуьллуш, бух охьабуьллуш. Иза дона, со вай ша дерриге а хӀокху некъа къахьегнарш даккхий дуьйш де ду аьлла дог тешаш ду вай, хӀунда аьлча иза бух болуш конституци йолуш вай дацахьара, вай дона, цхьа а дона, бакъо йоцуш, паспорт доцуш дара вай дона. Цкъа а вайга хаьттина а дац, хаттийтина а дац, хаттийта аьлла дог а вай долуш нах хилла бац, даимана вайна оьшучу хенахь, шайна оьшучу хенахь вай использовать деш дона, вай юха последующий вай бехке деш, хьайина массо зама. Тахана а дона, маьрша зама ю хӀума Нохчийчохь. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона. Массо а ма нисделла дона. Ша дерриге а дона. Дика долуш цхьа а пачхьалкх яц. Делахь а дона, вай барт хилар бахьана долуш, вай хьал талуш ду хӀора дийнахь. Дика хӀумнаш сов дуьйла вай вочул а дона. Вай конституци ица тӀехь йолу дона, 112 статья дона, 112 статья, цхьа а дона, дин дуьхьал ма хьехьа ца до, динца йогӀуш йоцуш цхьа а статья яц цигахь дона. Ешчунна хуур ду. Адамийн бакъо ларъяр, адамийн дахар, хьелаш тадалар дона, бен цхьаллиг цхьа хӀума дац дона. Ахьмад-Хьаьжа ша дона, председатель волуш дона. ХӀора дош динций, Къуръанций, суннатций, гӀиллакхций, гӀуллакхций, массо а законашций, правила жизни, цуьнан ша охьа а хиъна, дийнахь, буса болх беш, халкъана юкъа а йиллина, халкъо тӀеэцна конституци ю дона. И конституци дона, вай Дала мукъалахь дона, цхьа а шеко йоцуш дона, ларйийр йолуш ю. Цхьанхьа йозуш йоцуш Ичкери пачхьалкх хуьлуш, Нохчийчохь хӀун дара? Вот памятник дружбы народов йолччохь, хӀора Ӏуьйранна сарраца дона цигахь дуьйцуш дерг хӀун дара? Балийна болуш болу нах бара бухкуш. Хьабалийна болуш болу нах, лечкъа а бина, Дагестанера, Ингушетера, Осетера, Кабардин-Балкарера, Москвара, массо а меттехь дона. Хьоьхь мила ву, соьхь хӀара ву, хьоьхь мила ву, соьхь хӀара ву. Таргаш яра дӀайоьлхуш. Яцара алахь, цу цигахь хилла ву дона. Хийла обращаться а дой дона, гӀо дахьара а олий, вон да а вевлла, дӀалура стаг дона. Нохчийчохь мел йолу хӀума йолуш волу стаг лачкъийна вацара ала иштта дона. Хьалха референдум нийса ца йинера, кхера йинера, тӀом бара, важа бара бохуш, дара-кх вай. Юха цкъа вай къам ара а даьлла дона. Цхьа миллион герга адам ара а даьлла, шаьш хӀокху некъа тӀехь, шаьш бина болу харжам 2003 год, тахана чӀагӀбо шаьш, вай нийса некъа тӀехь ду аьлла. Голосовали ответ дац дона. ХӀинца а хӀокхунна некъах хеташ воцуш верг дона, и мила ву? ШайтӀа ду-кх, цуьнан болх бу-кх и дона, бусалба нахана новкъарло ян, бусалба нах галбаха, бусалба нах байийта, вовшах питана таса, доьзалш бохо. Иза задача йолуш ю, ду, Европе йой дӀа а яхана. Просто ойла еш, моццал къонахий бу уьш. Шен накъостий кӀур юкъа а боьхкина, уьш бойуш, хӀаллакбеш, лезош, уьш Ӏадда а битина, бойта дӀа а бахана, шайн доьзалш а эцна. Цкъа а тӀамна улле а ца боьдуш, Ӏан-Ӏийна хӀинца юха вай доьзалшка. ХӀун боху цара? Вот урс дац шуьгахь боху, урс эца аравала вен хӀунда ца воьуш? Вай, хьо вехаш волу, хьуна ахча луш йолу пачхьалкх ма ю, копар кест. Цигахь вахар, Делан дуьхьа гӀазот даккхар ду. Хьан къоман маьждигаш еш, хьуьжарш еш, школаш еш, больницаш еш, дика вон яхь вош, гӀайгӀа-бала хьайн къоман юкъа а йоькъуш. Цкъа а ца хилча кепара бусалба дин маьршо, нохчаллин, гӀиллакхан, гӀуллакхан, хьан культуран маьрша хьо вахар, иза догӀу мунапикъал ду-кх хьан Делан хьажа. Интересный народ ю шен догӀу. ТӀаккха дац и шайтӀанал хужумаш. Валлахи, вай къоман харжам, вай и ларбан ницкъ ма бу. ХӀокху дуьнен чу цхьаллий цхьаъ догӀу, вай къомаца догӀу, цхьаллий цхьаъ догӀу, бегаш бойтар болуш ма цхьана а дегӀ дац догӀу. Вай паргӀат догӀу, вай къомо бина болу харжамций, вай догӀу дахар талуш, хазлуш, дехар долуш ма ду. Важа долу хӀума ша дерриге уьш хабарш ду. Иза Ӏуьйранна догӀу, хӀокхахь тӀетуьйхи, хӀокхахь тӀетуьйхи, хӀокхахь тӀетуьйхи. Суна Ахьмад-Хьаьжа моццул холчохь ву, наб еш волуш гуш вара догӀу, массаьрца связехь, хьош хилалаш, хӀара делаш, цига дӀагӀо, хьагӀо, дӀагӀо бохуш. И ларйина буьйса, цу хьалха и де. Цхьанне лаза ма вахьара, хӀара ма хилахьара, важа ма хилахьара бохуш. И референдуме нах ца бахийтархьама. Шайга участок заменить йина шуна, шаьш лелхар ду шуна бохуш, болчунехь нохчийн къоман, хӀан-хӀа, шаьш догӀу, референдуме гӀур ду, шаьш кхаччалц бу аьлла догӀу. Вай къомо баьккхина толаман де ду-кх хӀара догӀу. Дала хӀокху толаман дегӀ ма хьегадойла вай, дас догӀу. Дала барт болуш Дала гӀойтойла вай догӀу. И цхьа догӀу. Дагадеанера суна догӀу. Вай субботник шу дӀаеш догӀу. Нохчий догӀу, кхера а бина субботнике арабаьхна бан. Дера ван ца баьхна, цхьа кхера а бина догӀу. Уьш кхералур болуш хиллехь догӀу, референдум гӀур бу базар уьш догӀу, 23 догӀу, мартехь догӀу. Дала аьтто бойла массеран догӀу. День Конституции, пожалуй, самое значимое событие в новейшей истории Чечни. Он дал старт началу мирной жизни. Уставший от войн и кровопролития народ поверил в силу закона. Появилась надежда на то, что период безвластия и хаоса остался позади. Этот день вошёл в историю как день всенародного референдума, организованного по инициативе и проведённого под непосредственным руководством первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Референдум 23 марта 2003 года сыграл решающую роль в вопросе определения политического статуса Чеченской Республики в составе Российской Федерации. Этот мир достался нам дорогой ценой. Мы должны об этом помнить. Уважаемый Рамзан Ахматович, разрешите торжественное мероприятие, посвящённое Дню Конституции Чеченской Республики, объявить открытым. Шаир Жамалдаев, один из самых активных участников инициативной группы по проведению референдума, рассказывает, этому дню предшествовали немало проблем. В первую очередь, это пессимизм политических кругов России, полагавших, что референдум в Чечне — неудачная затея. Также небезопасная обстановка в самой республике, население которой, спасаясь от войны, разъехалось в разные уголки. Спасибо всем, кто участвовал, всему народу. Мы за период объявления Ахмат-Хаджи Абдулхамидовича Кадыровым, Дала декъала волва иза, намерение провести референдум и до дня проведения референдума потеряли глав населённых пунктов 96 человек, более 100 человек имамов мечети, 52 человека членов избирательных комиссий и председателей участковых комиссий. Рамзан Ахматович обеспечивал безопасность на выборах. Я говорю это молодёжи, чтобы они знали, вот какая цена была заплачена за то, чтобы вы сегодня жили счастливо и не завидовали никому. Тот фундамент, который был заложен, та основа государства, которая была заложена Ахмат-Хаджи Абдулхамидовичем Кадыровым, сегодня нам дало серьёзную базу для наших успехов под руководством главы Чеченской Республики Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. На торжественном заседании также выступили прокурор республики Шарпуди Абдулкадыров, министр по внешним связям, национальной политике, печати и информации Джамбулат Умаров, президент Академии наук Шахруди Гапуров, а также руководители этнокультурных центров. Каждый вспоминал истории прошлых лет и отдавал дань памяти человеку, который вывел народ из войны и разрухи. Завершилось мероприятие концертной программой, подготовленной артистами чеченской эстрады. Ясмина Гацаева, Ислам Расуев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.